Mae bod allan yn yr awyr agored yn un o'r pethau dwi'n hoffi wneud, a hefyd yn un o'r pethau dwi'n ffeindio dwi yn teimlo'n agos at Dduw. A mae jyst yn byd gwell, rili, neu bod allan yn ganol neu greadigaeth naturiol o. Cefais i'n magu mewn teulu Cristnogol, mynd i ysgol Sul, dwywaith ar y Sul, a amball i bnawn hefyd yn gorfod mynd i wrando ar bregath. A dwi'n cofio mam yn rhoi paced o polo mints i fi gadw fi ddistaw. Magoraeth traddodiadol Cymraeg. O'n i'n hoffi'r storion a'r hanesion, ond oedd yng nghalon i ddim yna. A do'n i'n wedi gwneud dim ymrwymiad i'r ffydd. A mae rhai fi ddeud, oedd gyda fi athro ysgol Sul gwych, a diolch iddo fo, achos oedd hi mor amyneddgar hefo ni gyd, bod ni ddim wedi gwneud ymrwymiad o gwbl. Felly nes i adael adra a mynd allan i'r byd mawr secular o prifysgol. Ond, nath Duw ddim rhoi fyny arno fi. Mae'n amlwg yn sbio nôl bod wedi bod yna trwy'r adeg. A oedden ni'n cael yn rhoi mewn coridor o 7 bobl. Ac oedd yna un Cristion yn y coridor nes i'n rhoi ynddo fo. Ac oedd hi'n dylanwad mawr yna fi, a dwi dal yn ffrindiau hefo hi hyd heddiw. A dwi'n cofio mynd i amball i noson cymdeithasol hefo hi, yn arbennig os oedd yna fwyd ar gael. A cofio cyfarfod y Cristnogion a meddwl, mae yna rhywbeth yn wahanol yn fan hyn. Ond eto, gadael prifysgol dal ddim rili di meddwl a di rhoi amser i Dduw. Tan o'n i yn y swydd cyntaf mewn gwirionedd, swydd cyntaf fi'n Stockport. A jyst yn ffeindio fy'n hun, ar ben fy hun, mwy amser i feddwl. Ond eto, Duw yn plannu pobl allweddol o'n nghwmpas i, achos eto, oedd ni mewn fflat, eto drws nesaf i fi o'na Gristion, a hyd yn oed fy gorychwilwraig yn y swydd oedd hi'n Gristion. A dwi'n cofio gweld hysbyseb am gwrs alffa, a mae rhaid bod fi'n gwybod be oedd cwrs alffa trwy fy magwriaeth, a meddwl, na i wneud hwnna, dwi'n llawer o ymdrech, mae jyst lawr lôn, dwi'n wneud dim byd gyda'r nos, a do'n am troi nôl ar ôl hynna. Oedd pob peth yn disgyn i lle, a nes i'n agor yng nghalon i Dduw, a wir swyddoli beth oedd Iesu Grist wedi wneud i fi wrth farw ar y groes. Mae yna sawl ffordd dwi'n teimlo'n agos at Dduw, a mae bod allan yn y byd naturiol yn un o'r ffyrdd yma. Pan dwi'n cerdded y mynyddoedd neu edrych ar olygfa, dwi'n peidio yn meddwl Duw sydd wedi creu hwn a teimlo'n agos ato fo. Mae'n amhosib bod y prydferthwch yna o safbwynt damwain y hap. Mae'n amlwg i fi bod yna greawdwr a Duw ydy'r creawdwr yna. Dwi'n cofio unwaith cytuno i wneud bod yn rhan o weddi 24 awr. Nes i ddewis mynd lawr at Afon i wneud y gweddi yma. A siwrs sawl un yn dewis mynd i stafell dawel yn ei lloff neu beth bynnag. Yn ganol y tawelwch a'r llonyddwch yna, welis i glas y dorlan o flaen yn llygad i, fflach o las. Oedd yn jyst anhygoel, ond jyst, Duw ti hynna, oedd yn wych. Mae'n rhaid bod yn llonydd i gweld prydferthwch fel am yn byd natur. A dwi'n teimlo mae Duw eisiau ni fod yn llonydd, i jyst i wrando ac i glwad ac i weld i brydferthwch fo hefyd. A mae bod allan yn ganol byd natur yn rhoi hynna i ni.